¿En qué agujero habré caído yo? Bueno, mientras que no tiren de la cadena. ¡Eh! ¡No hay nadie! ¡Suelo! Levántese el acusado. El jurado hace acto de presencia. ¿Qué ha sido eso? ¡Venga, tíos! ¡Salid! ¡Tirad las armas y rendíos! ¡No os haré daño! Vaya, lo que me faltaba ahora. Te tenías que estropear. ¿Decir qué lugar es este? ¡Eo! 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 ¿Hablas mi idioma? ¿Qué pasa? ¿Acaso eres sordo? ¡Te digo a ti! ¿Cómo te llames? Yo soy el tiempo. He estado presente a lo largo de la historia de la humanidad. Vale, tío, y yo soy Superman. Cuando fui pasado, logré hacer olvidar, aunque no siempre, multitud de asesinatos y vilezas que los hombres cometisteis contra vosotros mismos. ¿Una chocolatina? Soy presente, y en mí se realizan las más oscuras obscenidades y bajezas tan repelentes como jamás he visto. Mira, tío, tus problemas sexuales no me interesan. Yo solo quiero salir de aquí. Mira mis labios. ¡Salir de aquí! Y seré futuro. Y dale. ¡Qué pesado! No podré conseguir que hombres como tú dejéis de matar y asesinar para acaparar riquezas y poder, que a la larga serán míos, puesto que yo sobreviviré a todos y a
todos os llegará el fin. Un momento. Hasta aquí hemos llegado. ¿Acaso me estás amenazando? ¿Qué eres tú? ¿Un santón? ¿Un chalao? ¿Qué pasa? ¿No contestas? Yo solo quiero largarme de aquí. Y si tú no me lo dices, se lo preguntaré al primero que pase. Yo soy la muerte. Mi existencia es tan infinita como la del tiempo. Yo seré el último juez en la existencia de cada uno de vosotros. Mira, muñeco, o me dices cómo puedo salir de aquí, o te hago comida para perros. A mí jamás se me podrá aplicar ninguna pena, puesto que yo soy quien aplico la máxima y única existente. Bueno, tampoco hay que ponerse así. Además, ya me estoy hartando. ¿Se puede saber qué es esto? ¿Me puede decir alguien dónde estoy? Quiero saber lo que está pasando aquí y quiero hablar con el jefe. ¡Bravo, bravo! Mucho, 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 mucho más. Bueno, ya estamos todos. Ay, muñeco, trae las bebidas. ¡Wow! ¡Qué fiesta! Por cierto, ¿quién es esta? Yo soy el jefe. O sea, Dios. El hecho de estar aquí no me impide el estar atendiendo mis importantes asuntos en otra parte. Como soy omnipresente. Dime, guapa, ¿estudias o diseñas? Porque mira, estaba pensando que podríamos ir a tomar algo y después... En otro tiempo, tú cometiste la estupidez de juzgarme. Pero ahora soy yo quien te va a juzgar. Hombre. No me fastidies. Yo te di una inteligencia limitada que jamás podrá igualarse a la mía. Buen tamaño. Nunca vi una tan grande. Tu incapacidad es evidente. Hombre. Siempre lo ha sido. Ya lo demostraste al no comprender el amor que mi hijo profesaba por ti. Y optaste por clavármelo en un madero hasta darle muerte. No eres un hombre. ¿Qué? Que no eres un hombre. Dios en todas partes es un hombre. ¿Y tú? Tú eres solo una mujer. Mi aspecto o sexo nada tienen que ver conmigo. Soy eterno. Omnipotente, infinito. Estoy lejos de todo sexo, porque soy todos ellos y no soy ninguno. Igual que me presenté ante Moisés como una zarza ardiendo. Nada impide que me presente ahora ante ti como mujer, hombre. Pero yo creo que un ser que posee la suprema inteligencia y el total conocimiento. Un ser que ha creado el mundo, el universo, hasta la tortilla de patatas. Un ser tan poderoso solo puede ser... un hombre. ¡Calla! ¡Calla! ¡Calla!
no a todo hombre nacido de mujer a ganarse el pan con el sudor de su frente y a estar expuesto a la enfermedad, al dolor y a la muerte. Yo jamás he sido una pena, sino una liberación. ¿Cuántas veces he librado al hombre del dolor, haciéndole morir y eliminando así sus sufrimientos? Cuidado con ese cuchillo. No te vayas a cortar. Con este cuchillo he ayudado al poderoso en las guerras, poniendo en sus manos el elemento de la victoria. ¡Así que has sido tú! ¡Carroña, saco de huesos! ¡Muerto de hambre! ¡Tú has sido el causante de la guerra! ¡Desgraciado! Por si no lo sabes, has ocasionado daños irreparables. Yo no tengo la culpa de que me temáis como si fuera un leproso. Vosotros mismos me llamáis continuamente. Por si no lo sabes, hombre, eres un ser mortal. Y como mortal mueres y puedes matar. Mira, tío, yo no quiero morirme, ni nadie. Nosotros buscamos la felicidad, y por tu culpa nunca la encontraremos. Al contrario, vosotros buscáis la felicidad en la muerte, ya que matáis para ser felices. Y una vez solos, no encontráis la felicidad, por lo que deseáis morir. Y veis que solo así conseguís la felicidad. ¿Cuántas veces se ha quejado un muerto de no ser feliz? Para vivir, debéis saber morir. Repetídmelo porque no me he enterado de nada. Para vivir, debéis saber morir. Bueno, con eso me vale. Pero con tiempo, conseguiremos vencerte. Para vencer a la muerte, primero has de conseguir vencer al tiempo. Tenemos fe en Dios y en su ayuda. No esperéis nada más de mí. Os lo he dado todo y ya no quiero daros más. Me habéis decepcionado. ¡Me tenéis hasta las narices! ¡Pero nos hiciste libres! Joder. Ya salió la libertad. ¿Pero cómo pretendéis ser libres si yo os he hecho esclavos? Si el amor, la enfermedad o la vejez os atan. Quiero un abogado. ¡Traidora! ¡Hablas como una mujer! ¡Nos niegas toda ayuda cuando hemos hecho tanto por ti! ¡Eres una traidora! ¡Ahora nos abandonas! ¡Ahora cuando más te necesitamos! ¡Oh, Dios! Jamás habéis necesitado nada de mí. ¡Vosotros solos lo habéis destruido todo! Solo pretendéis que os libre de ciertas reglas que os impuse para que no fueseis como yo. ¡Porque yo soy único! Necios, no sabéis que soy inmutable y que nada me hará cambiar de opinión. ¡Jamás os volveré a ayudar! ¡Me has oído! ¡Jamás! Yo no diría tanto. En cualquier momento, el hombre puede capturar. Ya lo hizo una vez con tu hijo. ¡No tiene lo que hay que tener! ¡No se atreverá! Eso se verá. ¡Tienes que ayudarnos! ¡Dios! Él jamás se encarnaría en una mujer y siempre escucharía nuestros ruegos. ¡Estúpido! ¿Crees que tengo cosas más importantes que hacer que escuchar vuestras tontas lamentaciones? ¿No comprendes que yo creé el diluvio para corregir un error que tuve y que a pesar de todo
volví a cometer. ¿No comprendes que sois los seres más repugnantes que habéis salido de mis manos? ¡Tú no eres Dios! ¡Dios no existe! Sabía que esto ocurriría. Siempre que me llamáis, tarde o temprano, habéis de veroslas conmigo. Ahora estás solo. No me alejaré demasiado. Volveré para cumplir la sentencia. ¿Sentencia? ¿Qué sentencia? Yo no soy culpable de nada, yo no puedo morir. ¡Tú, viejo! ¡Ayúdame a retrasar mi muerte! ¡Sé que puedo vencerla! ¡Es solo un saco de huesos! No estés tan seguro. Eso sería una solución y yo no puedo detenerme. ¡Viejo! ¡Ayúdame! No importa lo que hagas, hombre. El tiempo pasará y yo seré el único que sobreviva a todo lo demás. Todo existe gracias a mí. Las otras tres dimensiones existen gracias a mí, que soy la cuarta. Aunque la humanidad se acabe, seguirá el curso del tiempo. Por eso no hay que desperdiciarlo. No has conseguido nada ni lo conseguirás jamás. Yo soy Dios y la muerte a la vez. No conseguirás matar a Dios. En tu intento lo único que lograrás será matarte a ti mismo. Matarte a ti mismo. Matarte a ti mismo. Matarte a ti mismo. ¡No! No me abandones. Nunca te abandonaré. Dios es amor. Culpable. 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 Cúmplase la sentencia. Thank you.
Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven, and the cares that hung around me through the week seem to vanish like a gambler's lucky streak when we're out together dancing cheek to cheek. Oh, I love to climb a mountain and to reach the highest peak, but it doesn't thrill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out fishing in a river or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek. Dance with me, I want my arm about you, the charm about you will carry me through to heaven. I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing cheek to cheek.